Hasan, ere kene hoór na tore buzai. Tor Rohingya zuban buzá no hoó, ontoto tiya foicá ói giyói. Tiya foicá ói gile manúic hotá, ahán, dor manúic hotá buzí deri, añár hotá buzí, te añár tiya foicá asé, 10 tiya foicá asé, ar zin ere gorib asé, gorib manúic, buijjó na? To añár hotá buzíbo, tará no buzíle no buzíbo, tui buzíbi. Uksum billah, uksum billah gorí hoiddé Hasan. Borma ói yián dui din age beci loi zai, ó bái, aila. Aila loi loi zaiyóre mala maijjé de. Hono hotá no accíl. Ze aine taré istekbal goijjé, ze aine taré istekbal goijjé, ze aine taré istekbal goijjé. Buijjó na? Fargara di, saa 3 fil lail, saa 4 fil lail, saa 2 fil lail, dóri dóri zidda mala maijjé, mala maijjé. In aciana tor maze, tor maze hono hotá nai. Mala dóre de dóre. Fore cúru to no dóre, amma ahér to dóijje diya. Mani tarik 27, 28, 26. Tin dinor maze beci manúic dóijje. 27, 26, ina. 25, tin dinor manúic beci fargara di zidda. Mala maijjé aila, ukun awail. Laitta góror maze goli goli. Baade fir yun no cúru giyói goi. Ó, awail dekér, sintar maze, perecanir maze. Ó, fuain gura fuain lera dekér, ekka dekér. Mane, social media maze virus ói giyói goi. Allah subhanahu wa ta'ala, Allah to amar age zonno eriyar mosul asé, ade in masakin. Inor gór Mokka Corif, táki diyo Mokka. Te hor zaibo. In Mokka elaka asé, masdar Mokka. Itara Allah to amar age din. Allar amor itara ore asé. Ar Allah duri ore hono uggwá báiye kucíc goijjé de ar no hoiye, kúb misa. Kúb, kúb misa. In sirif añárar bura manúcor dua. Añárar ma bafor dua, zin añárar ma baf eçé asé, bura manúic asé, inor dua. Allah to tuli dua goijjé, ya Allah. Folanor loi, ya Allah. Tui tarar loi, ya Allah. Tui tarar loi, ya Allah, dua goijjé. Ya Allah, hailla ona añárar ekka maribo ne. Ya Allah, hailla ona añárar ekka maribo ne. Ya Allah, itar to tiya foicá asé, itar ai faijje. Ya Allah, añárar loi, añárar jiddat kengori aiccón de. Ya Allah, gór kereya nai. Ya Allah, háibolla nai. Jiddat to fargara dile, ya Allah, uggwá manúic aite 100, 150 lo, ya Allah, añáttu zodi 100, añáttu fua tákile. Ya Allah, kengori aiccón de, 1000 tiya, 1500 tiya hoçé faiyum de Allah. Gari ó duar gari laibo. Ehón Allah to maigge. Añárar ma bone indi. Allah subhanahu wa ta'ala dua kobul goijje. Dua kobul gorí Allah zenno mudir asé, itar zanai di, Makkar wala kama bar Rohingya manúic no dóris, no anis. Hoçé zaibo masakin, hoçé zaibo, tarar gór eçé, táki de eçé. Tui zidda ani mala maror. No anis, no anis. Tor zin fulic ókkol asé, inore amor di fela, no anibolla. Ita amor di fela, ei gumot tori ore hoódde, ya jamaatal khair, zedukkun ita cóna cóna asé, inore zanai diye, ze rasta mazé duri itar to hóbor nai. Ze doftor itar hoódde rasta duri itar to hóbor nai. Ita ani bade hóbor fadde háttu murubbittú. Zeén murubbi bogor aijja, zabet ók, agi, reis rogab ók, ó, giya ók, ragib ók, ó ragib awal ók. Itara muntu ainle bottor, itara hoódde, itara itu bihin ki hoódde Borma hoin. Hoódde halas. Hoódde amar aiccé. Itarare istikbal no goríbolla. Tuáñra yián de no ainno ne, itarare edi fela zok. Hoódde kiya? Hoódde amar aiccé. Zari zari. Hottú, hoódde murubbittú. Ó, tai. Ar no anis na? Borma elaka tákile, masdar Mokka elaka tákile ar no anis. Ó, to thík asé. Kiya? Itar to adot fura fura dua, adot hámaha fura fura, zara faida liyani. Itar ot fai. Itar to 2-3 gonta lagi, itar anibolla 4-5 anibolla. E 3-4 gonta borbad gi. Kiya itar to adot fura fura. Subhanallah. Italla hoóidde, añára ma boinain beci dua goijjí. Ene en no hoóis, añárar murubbi ókkol asé, duijje, la wallah, kul, uksum billah, ma nakhud kalam. Bisa ki hoitam, ma nakhud. Illa Allah subhanahu wa ta'ala, añárar ma boinain dua goijjí. Zedukkun Rohingya koum asé, murubbi ókkol asé, fozor nomazor mazé, fozor nomazor age tinno asé, atturi Allah to dua magi, Allah añára forzi indi Allah. Yalla, ítara loi giyói, yó ettó thiañ foicá asé, ammattú goli faijjé, attú thiañ foicá nái, Allah, añí haçiyó no fari, ar keén no hoi, yalla, añár silsila asé. Yalla, añár silsila gorí, Allah. Eddin bade, eddin bade, yalla, añárattú hoçé loi zaibo de. Enter házar uggwá silsila asé. Ere makko, ítara attú Allattú dua goijjé, Allah ye fúinni. Amolla made ói. Yián Allar amor. Allah tor, Allah subhanahu wa taala tor lambe de. Tir lambe, fán lambe de, tir zendilla lambe, endilla lambe. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Lekin fokor no goris, amor lambe buli hoire, ze mone yián no goris. Ode ode fañs wokto nomaz for, holare emmikka gorí sol, emmikka gorí ai. Fokor no goris. Buijjón na? Ala kulli hal, hóbor zeddur ar honó hóbor óile zanaibá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.